وأحبابك بعدك ما ناموا، مهما عدلوني أو لاموا، ما تطفي بقلبي نيراني، ما تطفي بقلبي نيراني. محمد بدر البدور، أنت نور على نور، مدحك يشرح الصدور، ذكرك يشفي كل مرضاني، ذكرك. Êvar baş guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM li ser pêla 103.5 hem jî temaşevanên me li ser rûpela me ya Facebookê Bûyer Erebî. Bernameya Çirûskên Rojiyê digel Seyda Mela Ebdulkerîm Hacî Silêman Îmam û Xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo em xêratina Seyda dikin û dest bi xeleka xwe jî dikin. Seyda û xêrê hatin. Mildê we bê te, xwedê xêrê bide te. Guhdarên delal zêbore bi me Zeymat Xelef li pişt maykê her du hevkarê min jî li ser kontrolê weşana zindî Hîloz Elî Rênas Mihemed. Ji xwe mêt bin xizmeta we de bin jî û pirsên we jî heger hûn bixwazin bi me re biaxivin telefona erdê 429 101 dema dawî di xelekê de em dikarin we vegerînin. Hem jî di riya WhatsApp di riya komêntekê an nameyekê re 093 82 80 81 4. Weşana zindî Bûyer Erebî komêntek pirsa we hebe hûn dikarin binivîsînin. Îro mijara me jî gelekî girîng e girêdayî spasî û hemd û şükra Xwedê Teala. Gelo şükür çi ye, spasî çi ye, girîngiya wê di ola Îslamê de û cihê wê çi ye? Mirov kare spasiya çi bike, gelo çawan gelek xalin hen yanî encamê wê û sûdeyên ku mirov ji şükra Xwedê bike gelek xal hene em ê wan bipirsin ji Seyda. Destpêkê di Seyda wek bi erebî dibêjin ez şükür spasiya Xwedan hemda Xwedê çi wateya wê maneya wê? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalu salati ve temu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve amelen muteqabbelen ya erhamer rahimin. اللهم إننا نتبرأ من حولنا وقوتنا وعلمنا ونلتجئ إلى حولك وقوتك وعلمك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خد تعالى رجيا وتمشفان وقهدارة تبا قبول بك إن شاء الله. خد تعالى ما بك هنا عبارة ليلة القدر إن شاء الله. ما بك جواك سيرو جي قرتن وقيام كرن. جبو جهوينا كجبو خاطري قنهما تبا بعفو بك إن شاء الله. وما بك الشاكرين. آمين يا رب إن شاء الله. جبركو خدت بيجي ايكو الشاكرين بنعمتك مظنة. خدت بيجي وقليل من عبادي الشكور. شكور. بيجي دسبكا خلكامة وبريا مسألة شكر ناس كان تعريفاوي أو دبي جارك سيدنا عمر ابن الخطاب رضي الله رضي بنا خدي السربي دبي ميزان دي ياكل بربيتي في دعايتك اللهم اجعلني من القليل اللهم اجعلني من القليل الله دعاكي غريبة يعني افتكي يعني إنما مأسورة نواردة نا فدبي شوية قلت يا رجل شبلاتي اف دعاء غريب تشكو آنية اللهم اجعلني من القليل أفنا دبيت خد ربي رب العالمين قلت وقليل من عبادي الشكور فاستخازم أجواء قليلة بم. اللهم اجعلني من القليل فايكو جوا شاكرين وكد بيش قليلين يا ايج نوادر يا وكد بيان بيجن نوادر يعني معناته نحمو كالشاكرة يعني وشكر بزمان تاني ناي يعني الحمد لله بس تاني يعني ناي أبناء جزءك يعني الشكر أما توابعي بيهنا يعني فشكر شكر تشيا شكر دبيجي أو كو أثر نعمته سرت خويا بكن بتشه بزمانته بالثناء ت وصفه اي منعم بده اي كو نعمت دايتا يعني تبحثا خده بك ابيك اد دوا سر دل كو دلتا مقر واعترافتك انه اف نعمتها جبا خدينا او دلتا ولو وقت بي دور بقى وش تاثير تماما يعني وقت بغرور نكهتي ده انه والله مثلا بري هنا وقت بشطارتها خوانيه. Yanî dilê wî ne îtîraf dike û ev fedla hanê çi nimeta ji Xwedê ye. Ve ma bîkum min nimetin fe min Allah. Û li ser cewarha xuya bike, cewarih çi ne dest e û ling e û ziman e û îlâ axirî, têstîmal bike di razîbûna Xwedê Teala de. Îzan şukra Xwedê ser sê tişta ye, ser ziman, ser dil, ser cewariha. Ev atharê nimeta Xwedê ser ve her sê tişta xuya bikin heta ku te şakirî nebe. Teyib belkî yek bêje şukr me yanî em em bêjin elhemd we şukr. Hemd û şukr çi neqebîna we de yanî. Eşşukr yekûn ale ni'me. Şukr ser ni'metê te meselen yekî meselen qelemek hediye da te te bêjî de şukran. Belê. Tamam. Emma elhemd yanî ferehtir e. Yanî elhemd şukra Xwedê ye ser ni'mete û ser tengayiyê, ser xweşiyê û ser nexweşiyê, ser musîbete û ser kêfê. Yanî meselen yek zarokayî mir, got elhemdulillah. Yek zadeyî şewitî, got elhemdulillah. Yek sefqa wî xisirî tîcaretê de, got elhemdulillah. Ne? Îzen şukr ser ni'metê ye ema elhemd fe ji ber wilo însanê misilman ê li mêşker wextê ku dikeve hizûra Rebbil Alemîn de gotina destpêkê de piştî ku niyet anî elhemdulillahî Rebbil Alemîn. Însanê misilman Nêzîkî Xwedê ye û şakirîna ye. Çima? Yanî di pênc ferza de, di her rik'etekî de, destpêka rik'etê de, ferzê de tê bê Elhemdulîllahî Rebbil Alemîn. Fe mişkila me çi ye? Wextê ku em dibêjin em wilo pê nahsin, şiûr bi me çênabe, ka wilo bê Elhemdulîllahî Rebbil Alemîn wilo weke gotin û ka wilo xwe pê bihsêne Elhemdulîllahî Rebbil Alemîn. Di wê kêlîkê de wilo Ala û weke dibê ni'metê Xwedê bêne bîra xwe. Wextê ku tu dibêjî Elhemdulîllahî Rebbil Alemîn. Ji nava te wilo ji dilê te. Wilo ji dilê te wilo weke dibê ji ehasîsê te ji wilo bi sidiq tu ku te bi rastî te got ferq heye yanî. Fe ev e yanî ferqa neqebîne şukur û elhemdê hemd jî yanî. Ema şukur di îslamê de teban tê girêdan bi bi îtîbar em di heyva Remezanê de ne. Xwedê Teala wextê behsa ayetê Remezanê kiriye, heyva rojiyê, gotiye Şehru Remezan ellezî unzîle fîhîl Qur'anu huden linnâsi ve beyînâtin minel huda vel furqan. Femen şehide minkumuş şehra felyasumh ve men kâne merîdan ew alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uxer yuridullahu bikumul yusr. Ve lâ yurîdu bikumul usr ve litukmilul idde yanî hûn timamê heyvê we kemilan 29 roj in wala sih roj e ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha ala ma hedakum tekbîratê eydê sibeha eydê tekbîrat de ve leallekum teşkurûn fe mêzê hat piştî ayetê rojiyê şukr Fe ê ku şuk îbadetek ji Xwedê re eda kir, musteheqa xwe ew Rebbil ew Rebbil Alemîn ew Xwedayê ku ni'met ter kirî ku hişt ku tu wê îbadetê tu bikî. Fe îzen heger însan îbadet kir ne minet e, minet dîsa ji Xwedê re ye. Ena Xwedê tewfîqa te da û alîkariya te kir ku hişt tu rojiya xwe bigirî. Rast. Ana her dakev şar'ê mujtema çiqas fitar hene ê însanê miftir. Feîzen Xwedê taliya leallekum teşkurûn. Taliya îbadetê şukr îzen metlûb e. Ji ber wilo xeleka xwe îro ke dawiya Remezanê rojê talî me xwest ser şukr bê. Îmtîsalen û weke dibê teqeyûden bi ayeta Rebbil Alemîn, gotina Rebbil Alemîn. Leallekum teşkurûn. Ji ber ku Pêxember aleyhî selatû weselam ser limêjê got Muaz, Ya Muaz, Wellahî innî la uhibbuk. Bi destê Muaz girtiye û ji mizgeftê derdikevin. Dibêje ela ela uallimuke kelîmatin. Yanî ez te gotina bielmî piştî li mêjê tu bêjê qale bela ya Resulullah qale la teda dubura kullî salatin. Piştî her ferzek li mêj en tequle Allahümme e'innî ala zikrike ve şukrike ve husnî îbadetike. Îzen yanî her piştî îbadetek te eda kir ti şukura Xwedê li ser bikî. Yanî îro yek li cem min bû. Got ez çûm got yek sedeqe da min. Got ez amil im ji xwe re dişixulim li cem yekî got got sedeqe da min. Got wextê ku min qebûl kir got elhemdulillah. Yanî ino kes yek min dît ku sedeqa min qebûl bike yanî. Û got şukura min kir yanî ino ke ino ewî weke dibê danek ew qencîk pê kiriye. Wilo digot herîs bû yanî digot şukura min dikir û yanî ez memnûn im ji te te qebûl kir. Meyzêne. Fe însan her yanî qencî kir wextê diçê hecê innel hemde wen ni'mete lek la şerîke lek lebbeyk Allahümme lebbeyk. Îzen hecê de ye. Wextê piştî sedaqa zekat de elhamdulillah wilo mirtah dibê. Wextê ku rojî girt piştî wextê her li ber her fitarê Allahümme ene leke sumna we bike amenna we leke eslemna we ala rizqike aftarna. Ev şukr e. Te dibêje ser rizqê te. Te îzen tu behsa we emma bi ni'meti rabbike fehaddith. Tu behsa ni'metê Xwedê dikî. Mucerred te ni'metê Xwedê gotin ew şukr e. Ku te nego elhamdulillah jî bi zimanê xwe tu behsa ni'metê Xwedê dikî ev e şukr yanî. Lîsanil hal dibêje yanî. Rast e. Fe îzen Yanî Xwedê Teala dibêje ma yef'alullahu bi'ezabikum in şekertum we amentum we kanallahu şakiran alîma. Ê ku şukura Xwedê bike, Xwedê jî şukura yî dike. Çilo yanî Xwedê şukura yî dike? Bi mana ino wê bêhtir qenciya pê ke, wê bêhtir We in şekertum le ezîdennekum. Le in şekertum le ezîdennekum. Xwedê Teala dibêje ser Seyyidina Luqman We leqed ateyna Luqmanel hikmete en işkur lillah we men yeşkur fe innema yeşkuru li nefsihi we men kefere Fe innallahe ganiyyun hamîd. Ne bi hacetî wê. Ebeden. Heger yê ku kufr bû ew ne. Ez tişkî bêjim belkî yanî weke dibê wilo tişkî nû ye yanî. Tu pê zanê şukur îbtîlaeke ji Xwedê Teala. Çawa seyda? Şukur yanî ino ne heme însan qabiliyeta we heye ino weke me kêlîka dî gotî bibin bibin şakir ji Xwedê re. Fe şukur îbtîla e. Dibêje Ser Seyîdna Suleyman aleyhisselam. Taban Xwedê Teala tiştê da Suleyman aleyhisselam, Seyîdna Suleyman dibê neda kesî. Ji ber ku ewî na ji Xwedê xwest ku Rebbil Alemîn ji Xwedê xwest ino milkekî bide min, ne dabê kesî ne berî min û ne piştî min bide kesî. Seyîdna Suleyman. Fe wextê ku go erşê Bilqîs kî ji mir bênê? Yekî got, go ifrîtek ji cinna gotiye de go beriya tu ji cihê xwe rabe ew ê li cem te bê. Dibê ellezî indehu ilmun minel kîtab Taban tefsîra wê na dirêj e ne ne cihê wê na ye bes hinek dibêjin heta insan e ew ê dî. Go ez ê ji te re bênim qeble en yertedde îleyke terfuk. Bes mucerred terfet eyn Li pêşiya te ye. Fe Seyyidina Suleyman çi dibêje? Xwedê Teala ser zimanî dibêje, Qale ellezî indehu ilmun minel kîtab, ena atîke bihî qeble en yertedde îleyke terfuk. Beriya terfet eyn pêşiya te ye. Weke dibê xemmet feteh. Felemma ra'ahu mustaqirran indehu. Erşê Bilqîs ji Yemenê anî cemê. Mustaqirran indehu li cemê bû. Qale hâzâ min fadlî Rabbî liyebluwenî. Meyzêne, îbtîla. Liyebluwenî eeşkuru em ekfur. Eeşkuru em ekfur. We men şekere fe innema yeşkuru li nefsih we men kefere fe inne Rabbî ganiyyun kerîm. Îzen şukr îbtîla e. Yanî ino wek îmtîhanê ye. Gelo tê tê de bineşhê wele tê de naneşhê. Xwedê Teala bi wesfêk şakirîna daye û gotiye enbiyayê wî ne ji şakirîna bûn. Xwedê Teala dibêje ser Seyîdna Dawûd aleyhîsselam got I'melû ale Dawûde şukra. I'melû yanî ino şukur ne bi ziman tenê wek niha me tarîfê de gotî. Divê emel jî tê de hebe. I'melû şukra, i'melû ale Dawûde şukra we qelîlun min îbadiyeş-şekûr. Xwedê Teala gotiye ser Seyîdna Dawûd. Xwedê Teala dibê wen teuddu ni'metallahi la tuhsuha we emma bi ni'meti rabbike fehaddith. Xwedê Teala ser Seyîdna Îbrahîm dibêje inne Îbrahîme kane ummeh. Yanî Îbrahîm bi tena xwe bi ummetekî bû. Dibê qanîten lillah henîfen we lem yeku minel muşrikîn şakiran li en'umîhî. Şakir bû ji Xwedê Teala re. Ser Seyîdna Nuh Xwedê Teala çi gotiye? Innehu kane abden şekûra. Seyyidna Nuh. Ser Seyyidna Suleyman ser zimanî dua kiriye, Rabbî ewzi'nî, piştî ku ni'metê wî wextê ku hisa mîrokê kir, wextê mîrokê got, Udxulû mesakînekum la yehetîmennekum Suleyman we cunûduh. Fe Xwedê te yanî nû yanî got ya Reb ev qa ni'metê te dane min heta bi zimanê mîroka yanî his dikir. Mîrok dişexilî Xwedê Teala pê yanî danî guhê wî ne. Fe ji Xwedê xwest got Rabbî ewzi'nî en eşkure ni'meteke elletî en'emte aleyye we ala walidey. Ji ber ku Seyyidna Suleyman kurê Seyyidna Dawud e. Seyyidna Dawud Ew jî nebî bû û hem melik bû. Fe Seyyidna Suleyman jî ew jî nebî bû û melik bû. Wehakeza. Fe yanî ino vê ni'met e. Ema were Seyyidü Şakirîn çi dibêje sallallahu aleyhi ve sellem? Si Pêxember aleyhi salatu ve selam nego nego ic'alnî şekûra ew en eşkûre ni'meteke. Go Rabbî ic'alnî leke şekkâra. Hîn teşdîd. Şekkar mubalaxeya yanî şukrê de şekkar. Fail feal ji wezna serfî yanî. Feal ev wezna herî mubalaxe di mîzanê serfê de ye yanî. Fe yanî wek me gotî ino însan çi kir divê şukra Xwedê bikî xaseten va em di rojê talî di Remezanê de ne em ev rojê hanê Divê rojê şukurê bin yanî. Erê na rast e va ev çend rojê talî yanî bi zehmetî em dibînin tîbûn heye, te'b heye, em ziwa dibin rast e. Welakin Xwedê Teala hê erîkariyê me dike ku eno em îbadeta wî bikin fe ev cihê şukurê ye jê re. Sed şukr û hemd ji Xwedê re. Xwedê me bike şakirîne înşallah. Seyda niha em behsa şukr dikin û spasiyê wek hemd jî wek ana anî ser ziman ev her du wateyên mijara me li ser wan e. Gelo yanî em ê li ser çi spasiyê bikin yanî gelo em wek dibêjim ala mada yekûn eşşukr eşşukr lillah. Belê taban şukr Me got însan di çi warî de bê divê şukura Xwedê bike. Welakin tiştin hene cihin muekked in yanî tê de şukur. Meselen ez şukur ser nimetê Xwedê yanî wextê ku Xwedê Teala zarokek da te şukura Xwedê li ser wê zarokê bike. Sem û basar û şem û Temamen yanî eno însanin hene diçin bi melayîna ser xwe deynin dixwazin bes yanî divê hema keçikek ji me re çêbibe yanî. Û ne Xwedê nadê we yanî. Qismetê we ew e. Yehebu limen yeşâ'u inâthen we yehebu limen yeşâ'u zukûran we yec'alu men yeşâ'u aqîmen. Hinek aqîm in, hinek Xwedê Teala ev qismet kiriye yanî. Fe wextê Xwedê Teala ni'metek da te, şukra Xwedê ser wê ni'metê bike. Ji ber ku Xwedê Teala dibê wema bîkum min ni'metin femînallah. Ji Xwedê ye. Çi ni'meta hey însan bere ti carî nebêje bi şetareta xwe, ew bi te'ba xwe, ew bi keda xwe. Hinek hene ana milyardêr in. Se'ya û beza ku dikin û te'ba dibînin, ne bi qayî ribek ev amilê ku feqîro, feqîro ji sibaha heta êvarî derdikeve talîkê ya mesrûfa zarokê xwe têne, yanî ti riba wî se'yê nakê. Ê Xwedê Teala daye te li ber te vekiriye, rizqê te fara kiriye, ê wî rizqê wî teng e. Wehekeza. Meqadîr in, umûr in, yanî acal in yanî. Fe ino çi tiştê hey zanibe ji Xwedê ye û mezah ji Xwedê ye divê te şukra Xwedê ser wê ni'metê bikê û ew ni'metê weke dibê elletî la tu'eddu we la tuhsa. Xwedê Teala dibêje we in te'uddu ni'metallahî la tuhsa. Bala te lê ye ino Xwedê negotiye we in te'uddu ni'amallahî. Ni'metek tenê. Yanî ena te hesê bikê ni'met el basar meselen ew ni'met el seme. Yanî yekê alim ser mesela şukr dibê haşa pisîkek derbas bûye em mecliskî de ne. Û yanî dengê xwe kiriye û dora me çûye û hatiye û talîkê heta yek çilo xwedê ew ilham kir taskek av danî berê. Dibê ketiye ser wê avê de xilas kir. Ew pisîk tî bû. Nikariye nizanê biebirêne ino yanî ka çilo avê ji xwe re bide birê. Fewxtê ku Xwedê Teala ziman daye te tu bê ka qedehek av. Ev nihmetek e yanî. Tu dikarê biebirênê, dikarê bişixilê yanî ê ku meselen lal bê ê fe wehekeza. In we ma bikum min ni'metin fe min we in te'uddu ni'metallahi yanî ni'meta besar tenê heta hedîs hatiye ser Abidê Benî Îsraîl, dibê abidek di Benî Îsraîl de hebû, çûbû ser cezîrekê de. Cezîrek piçûçik nava behrê de bû. Di wir de xwe ferixandibû ji îbadetê re. Yanî dibêjin dibê dibê 500 salî îbadet kiriye. Ji ber ku emarê qewmê berî me dirêj bûn. Dibê 500 salî îbadet kiriye. Dibê ev na suretek ji suretê roja qiyametê. Xwedê pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam dibê wextê ku hate hîsab dibê Rabbil Alemîn gotiye de ku em bi bi rehma xwe bi ter bikin wele bi emelê te. Ê ji xwe razî ye. Yanî 500 sal îbadet ne hindik e. Got ya Rabbî îbadeta min yanî îbadeta min jî ne hindik e. Hedîsê de dibêje dibê di wê cezîrê de Xwedê Teala mezê cezîreke di nava behrê de ye. Xwedê Teala kanîka avê derxist û ava şêrînî zelal di nava wê behrê de ji wê avê divexwar. Û Xwedê Teala darekî hinara ser wê cezîrê jê re weke dibê şandibû dibê dibê her hinarekî jê dikir dikire du wecbe yanî wê sibeha dixwar û êvara dixwar. Ew em bê sihûr û fitûr yanî bi rojî bû. Fe dibê dibê rabû wextê ku lo kir dibê Rebbil Alemîn got deka nimeta çav tenê besar jê re bixin mîzanekî de mîzana edaletê li cem Rebbil Alemîn û nimeta emelî ê 500 salî îbadet jê re bixine mîzana dî de. Dibê nimeta besar girantir bû ji îbadeta 500 salî. Dibê nû ka bakiriye ya Reb Rehma te. Dibê Rabbil Alemîn nûka vê cewî dizekirê nebê. Dibê me kî tewfîqa te da ku tu li îbadeta 500 salî ji min bikî? Tu ya Reb. Kî ew di nav wê behra şor de ew kaniya şêrîn ji ter derxist? Tu ya Reb. Kî ew dara hinara ji ter şiyand ku tu rizqê te jê tu jê bixwê? Tu ya Reb. Heta ku teslîm bûn û ji Xwedê ye. Fe Ino şukr ser ni'metê Xwedê. A duduwa, ez şukr ser ino Xwedê Teala belawat dûrî me kirin. Yanî meselen însan em em dibînin di şer'ê de ê muaq em dibînin. Em bî ê kurd em dibînin. Em ê Geyr el aqil yanî. Ê geyr el aqil, ê nexweşê aqil em dibînin, ê ku em bêjin dîn e. Fe ev wextê ku tu va dibînê Pêxember aleyhî selatû weselam em elime newxtê ku tu bibîne yekî wilo tu bê elhemdulîllahî lezî afanî mîmme btelake bihî. Taban ne neçe herê jêr bêje yanî ino di nefsa xwe de yanî bêje. Ino çawa Xwedê Teala tebtîla kiriye, Xwedê Teala ez muafat kirime, afiyet daye min, ez ibtîla nekirime mesela bi kor bûnê, bi dîn bûnê yanî bi vê îaqê îla axirî yanî. Ya sisiya Şukur ser tiştê nexweşî jî. Dibêje dibê dibê insan dibê yek hebû yanî digo di her du destî jê kirîbûn, her du lingî jê kirîbûn, çavî kor bû û dibê digo digo elhemdulillah elhemdulillah elhemdulillah. Dibê yek yek ma ecêmayî yanî çi çi bi te ve maye heta tu dibêjî elhemdulillah ne dest ew ne ling ew. Duwê rewşa ku ew tê de. Ebeden ne çav ew ne. Got elhemdulillah Xwedê Teala ev qatiş birine got atanî lîsanen şekûran. Ew zimanê ku ez pê şikurayî bikim ew daye min bes e. Fe ino însan mutalebe heta ser tengayiyê de jî weke mesela ferqa elhamd we şukr. Liyebluwekum eyyukum ehsenu amela. Temamen yanî yanî dibêje hedîsê de pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê îza qebadetil melaîketu ruha welede ebdin min îbadîhî rihê zaroka ebdek ji îbadî stand. Dibêje saadet île sema yequlullah maza qale ebdî ew dibêje maza fealtum وهو أعلم بما فعلوا. دبي يا رب قبضنا روح ولد عبدك فلان. دبي يقول الله فماذا قال عبدي؟ فيقول يا رب حمدك واسترجع. شكراتك قول الحمد لله. خدي دا وخدي بر. وإنا لله وإنا إليه راجعون. أم حمو أي خدينا وخدي مالكي ما أو تصرف ملكي خدتك تشاوات خوازي. دبيجي خدي تعالى دبي يا ملائكتي اشهدوا أو ابنوا لعبدي قصرا في الجنة وسموه بيت الحمد. الله. ما لا حمد ما لا شكري. فإذا مطلوبة إنه إنسان صار ند تفرهية هني ده شكرا خدي بكي. يعني تفرهية ده شكورة ود طنقاية ده كفورة أو بالعكس. Çê nabe. Divê her du haleta de şukura Xwedê Teala bike. Seyda em wek pirsek dî ji xwe temaşevan jî pirsa rê dikin baş e em ê bersiva we jî bidin û mijara me jî gelekî xweş û gelekî girîng ê û em hêvîn ku hûn tev di jî ji wan kesên ku şukra Xwedê dike bîmada yeteheqequ şukur Seyda yani wek ev ev pirsa han ku bê bala mirov em hinekî li ser wê biaxivin. Di vê babetê de. Yanî şukur em karin bi cî bênin. Ewelen ino em zanibin wek me gotî ino me'rîfetu ni'me. Ana carna tiştin Xwedê Teala dê me ro însan bi qîmetê wê ni'metê nizane yanî. Weke mesela sihetê mesela. Yanî dibe es-sihhetu tacun ala ru'usil asihha la yaraha illa el-marda. Yanî ê nexweş tenê. Yanî di vê di vê Remezanê de wilo piçek meşakilê me'dê mir çêbûn. Yanî ez çûm yanî wilo besît bû elhemdulillah şiklek heb yanî min bir wextê ku ez fitirîm ewwelî ez fitirîm ez ser wê hebê fitirîm. Ne ser xurmê û ne ser avê û ne ser meselen asaira û ne ser xwarinê ez ser wê hebê. Di vê lehzê de însanê nexweş hatin bîra min. Min got ya Rabbî elhemdulillah ji te re ser û ser nimeta sihetê çiqas nexweş hene nikarin rojî bigirin ew wextê difitirin ser hebika difitirin yanî textor gotiye qebl el sihûr û ba'd el sihûr ew qebl el fitûr û ba'd el fitûr yanî subhanallah meyzêne fe ewelen divê însan yanî nimetê zanibe yanî. Weke Pêxember gotiye, Ni'metanî mexbûnun fîhîma kesîrun minel beşer, es-sihhetu wel-ferâx. Meselen bi ni'meta weqt tu nizanî. Însan bi ni'meta sihhetê. Fe însan divê ewelen yanî ku zanibe yanî şukura Xwedê bi cîh bêne ew ni'meta Xwedê bi şukura wî ser bike şukura Xwedê divê ni'metê nas kî. Gelek ni'met di heyata me de hene Em pê nizanin. Meselen însanê ku dêwbavî heyî û û ew însan bi wê nimetê nahisihê. Yanî gelek hene aniha dibêjin bes xweska yanî diya me sax ba bes hema gotina yadê ji devê me derketibane. Bes hema wilo em çûbane me bes me destê wan maç kiribane. Wilo me bêhn kiriba û me maç kiribane. Yanî di ev îzan nimetin di heyata me de hene. Însan naqedirêne. Heta ku ji cem mirov neçe. Heta ku neçe pê nahsihê. Dî ew dibêje şebabîke qeble yan jî sihetîke qeble. Ew mesela niha nimeta Remezanê. A niha deriyê cenetê tê de vekirîne. Deriyê siyam û deriyê qiyam û deriyê Leyletul Qedr û deriyê Quranê û deriyê sedeqat e. Geleka hîçê nîne. Wextê ku here xelas ew firset çû. Heta vêce salek dî yan tê yan nayê. Yan ev xwe wê werê bes tê tê hazir bê wele tê ne hazir bê. Wehakeza. A di duwa em zanibin wextê ku me nimet nas kir ku em zanibin ew nimet ji Xwedê ye. Ji ber ku çi Qarûn ew ê ku Xwedê Teala dibêje utiye minel mulk ma inne mefatîhehu letenû'u bil usbeti ulîl quwwe. Dibê çi? Dibê dibê îsabetek îsabek ji zilama cemaetekî mezin nikarîbû nerajin kenzê wî ne. Miftê. Miftê kenzê wî ne. Fe bisewrên enû kunûzê wî çiqas hene yanî. Yanî cemaetek ji zilama nikarin rajin miftê mustewdeatê wî û kunûzê wî ne. Ji xwe timî medreb el mesel. A Qarûn yanî. Fe Qarûn çi digot? Digot innema utîtuhu ala ilmin indî. Îzen evîna weke dibê kefara bî ni'metillahî azze we cel. Innema utîtuhu ala ilmin indî. Taxî bû taban. Fe fe heta hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam dibê wextê ku baran hat xwarê, baran barî, dibêje, La teqûlû men qale innena suqîna bi new'î ew umtirna bi new'î keza we keza, La teqûlû umtirna bi new'î keza we keza, bel qûlû umtirna bi fedlillah azze we cel. Nebêjin em yanî ino ser wecihê te wela filan tişt çêbû. Ha? Meselen carna ha wela Ji bo filan tiştî ew ji bo filan kes filan ebeden yanî la tunsibul ni'em illa ila el mun'im ila ila el xalîqîha subhanehu ve teala. Fe ew ni'met te nas kir te nesiband ji Xwedê Teala re bi vê ya sisiya qubûl ni'me. Te ew ni'met qebûl kir bi îzhar el feqr, te feqîrî da xuyakirin yanî. Ana insanek mihtacî yekî bê herê cem yekî. Ne wê weke dibê tezellulê jêr bikê no yanî wellahî zarok li malê û mesrûf tune ye û ev xela fehş û bi Xwedê em bi hacetî arîkariyê ne. Wextê ku dayê de wellahî saeta te xweş û em memnûn im ji te û keda. Fe divê tu qebûl bikê û tu yanî tu ji Xwedê re tu xwe zelûl bikê. Ji ber ku dibêje dibê dibê sê kes hene la yeşummûne raîhetel cenne. Dibê yek ji wan e aîlun mustekbir. Aîl mustekbir kî ye? Pepûk e û feqîr e û hê xwe hê xwe mezin dike. Hena ê ku tişkî hebê jî xwe mezin bike, taban her mezinayî çênebê ille ji Xwedê re. Wama ekserhum. Welakin tiştkî wî jî tune ye weke dibê muflis e û tişkî te tune ye û xwe dibîne weke eno Qarûn e yanî. Fe Îmamê Cuneyd razîbûna Xwedê ser dibêje yanî yek ji e'imê selef salih e dibêje eşşukru en la tera nefseke ehlen linni'me. Yanî Xwedê tiştek da te, Ya Reb wallah ez ne misteheqê vê ni'metê me te daye min. Ê? Yanî meselen em xwarinê dideyin pêşiya xwe. Em ê bijimêrin yek, do, sê, çar heta deh deh weke dibê yanî şiklê xwarinê. Maşallah wallahî em ne misteheqê vê ni'metê ne Xwedê didê me. Îzan dibê Îmamê Cuneyd dibêje dibê en en wextê ku te ni'met en en eşşukr en la tera nefseke ehlen linni'me. Tewadu. Wextê ku te wilo kir îzan mana tu tu şakirî nayî. Ev ev şukrê ye ev suretek suretê şukrê ye. A çara taban gelek tir em ê pê xîtam bikin. El-sena alel mun'im. Yanî te vêce tu pesnê wî bidê ê ku Yani ne wek zaroka biçûçik, ana meselen zaroka biçûçik tu çûyî malekê, hate cem te, te raşt sed wereqî, ew 200 wereqî, 500 wereqî te dayê de, dirajeyê wî perî nema li te jî, tu şixulî bi te nema, te dê çi kir? Rasen wê çê wê çê dikanê ji xwe re bikirê. Xelas ni'met bi ni'metê mijûl bû û mun'im ji bîr kir. Fe însan ne ji wek zarokê biçûk bê yanî eqlî biçûçik bê. Wextê ku Xwedê ni'met da te, bi wî mijûl be ê ku ni'met dayî te, ne bi ni'metê mijûl bibe. Gelek em em bêhtirê me. Em em bi ni'metê mijûl dibin û em mun'im ji bîr dikin Subhanehu we Teala. Xwedê Teala me neke ji wan. Amîn ya Reb. Seyda ji xwe pênc deqe bi mer mane mê mijara xwe bi dawî bikin incex em karibin bersiva guhdara jî bidin. Fêkiyê wê, sûdeya wê û fêdeya spasiyê û hin bêjin tiştên ku alîkariya mirov dikin li ser spasiya Xwedê. Yanî ji fewaidê şukra Xwedê Teala ino ewelen ino ê şakir dikeve di sefê mumina de. Pêxember gotiye aleyhi salatu weselam, Elhamdulillah. Eceben li emril mu'min, inne emrehu kulluhu lehu xeyr, ve leyse zalike illa lil mu'min, in asabehu xeyr şekerallah, ve in ve in asabehu Eceben li emril mu'min, inne emrehu kulluhu lehu xeyr, in asabehu serra, serra yanî ferehî û ni'met Xwedê danê de, dibê şekere fekane lehu xeyran, ve in asabehu darra Sabara fekane lehu xeyran. Feîzen pêxember diekidêne dibê weleyse zalike illa lilmu'min sallallahu aleyhi ve sellem. Weleyse zalike îzen ê şakir bê ew ji mu'mina ye. A diduwa sebebê zêdebûna ni'metê ye. Xwedê Teala dibê le in şekertum leezîdennekum. Wextê ku însan şakir bê Xwedê Teala jê re zêde dike. Ya sisiya eno ecr jê re ji roja qiyametê re ye. We senecizî şakirîn, Xwedê Teala dibêje. Û ya dî ino deriyê razîbûna Xwedê Teala ye. Ema însan in hene şukura Xwedê nakin. Çi çilo wê yanî ew xutuwat in hene wê bibin ji ê ku şukura Xwedê dikin. Ewelen ji Xwedê bixwaze ino tu şakira bê. Weke dua Allahumma a'inni ala zikrike we şukrike we husnî îbadetîke. Ya di dua tefkîr. Yanî tefkîr ew jî îbadetek e, ino tu bi siheta xwe bifikirê, tu bi va nimeta bifikirê, ev jî dibê sebeb ino tu şakirî nabê yanî. Ya siye ê mubtela tu wa bibînê her mistişfeyata ê nexweşa bibîne tê bi nimetê bihsê tê. Tê şukura Xwedê ser ser nimeta sihetê bikî. Feqîra here mehkeme û here hepsa bibîne nimeta emn û emanê we hekeza. Fe yanî ev wesailê yanî ino arîkariya mirov dikin. Ya dî jî nuqtek talî ino zanibe ino çi nimeta heyî wê pirsa te were ser werê kirin. Xwedê Teala dibêje وَلَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ ew ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. Xwedê Teala me bike ji kesê ku hamid be û şakir be înşallah ya Rabbî. Gelekî spas ji bo we Seyda. Ji bo vê mijara gelekî girîng e. Bavê Emîna nîvisandî ji me re dibêje Esselamu aleykum rehmetullah. Nizanim spasiya we dike Seyda. Dibêje xeleke gelekî girîng e spas ji bo te Ranya Seydo. Dibêje bîsîr li wehdê tatî zekat li fitr li uxtha welekum şukr. Belê wextê feqîr feqîr bê bê yanî bê îhrac yanî ti mişkile nîne yanî. Tamam. Yanî xwe çê dibê bidê xwe. Bira xwe evna çê dibê. Tamam. Kekê Faiz ji Swîsra dibêje زكاة الفطر كان 7 دولار قبل اسبوع هلا قديش لازم ندفع سألنا الشيخ ومجي Ev li Ewropa ne taban. Erê li Ewropa ne. Erê ew yanî nizanim keno beled ji beled ferq dike. Hinka gotiye 7 euro, hinka gotiye 8 euro. Yanî taban wê li wir heger feqîr hebin wê bidê wan. Wextê kes nebê karê bihewlênê yanî feqîr li cem me zehf in dîsa min dibakin yanî Belê wala diriya vê problem. Divê vê ser vê menberê ino yanî kesê ku karibê ji derve alîkariya yên dirû bikê saeta wî xweş yanî. Gelekî spas Seyda ji bo we û spasî ji bo guhdara jî ji xwe me bi diakê jî bi kurt bi dawî bikin. Xeleka xwe li benda me bin guhdarên me. Heger pirsên we jî hebin li hêviya me bin sibe demjimêr 5 û rubek bi dema Qamişlo em ê bi diakê bernameya xwe bi dawî bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalu salati ve etemu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم إننا لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الصلاة، الحمد لله على نعمة الصيام، الحمد لله على أن أعاننا على صيام شهر رمضان، الحمد لله لك يا رب على أن جعلتنا من المسلمين. اللهم أتمم نعمك علينا يا رب العالمين. اللهم عرفنا على نعمك بدوامها ولا تعرفنا عليها بزوالها. اللهم اجعلنا لك من الشاكرين، اللهم اجعلنا لك من الذاكرين ذكرا كثيرا ولا تجعلنا عن ذكرك من الغافلين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. محمد بدر البدور.